今日は富山市にある中央植物園に来ています。静かで自然に囲まれたとても落ち着く場所です。それでは中へ入ってみましょう。中央ホールには様々な花があり、とても美しいですよ。ここには熱帯雨林と熱帯果樹のコーナーがあります。ここは卵黄室で香りのある花がたくさんあります。ここに入った瞬間、とてもいい香りがしました。皆さんが住んでいる場所にはどんな植物園がありますか？ぜひコメント欄で教えてね。北陸最大級の植物園で四季の景色を楽しめます。Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was